Hello family members, Isu morom aro notun video te aro welcome kuri ase. To apni khan laga support pra 1K pahunchise. To ekdam khushi pai ase, etu karne moi video banai ase. To apni khan laga support dikhi na moi ekdam khushi, moi laga video bi sai na apang laga channel te morom kuri kena apni khan support kura dikhi na moi ekdam khushi pai ase. To apang laga family side pra eku dibole nai, hoile bi Isor pra apni khan ke blessing kuri dibo, Isor pra bless kuri dibo de koina etu janai di ase. Aro apni khan nimite bi moi pray ke support kuri dibo. Aro ekdin hoile ekdin toh moi bhal kam kuri na jabo koina moi Isor ke pray kuri na moi etu YouTube te khula ase. To etia bi Isor khushi pabole laga kam bi kuribole mon jai, hoile bi mon te bhabana kurile bi bahar te ulai na kuribole napara eneka hoi jai. Kile background condition to, family background condition to iman bi bhal nai, apni khan sob video te dikhi ase. To mon te bhabana kurile bi bahar te ulai na kam pra kuribo napara eneka hoi jai. Hoile bi apni khan laga support eneka thakise koile to video bhal thakise koile ekjon ekjon ke bi share kurina jabi. Aro eneka apni khan laga support eneka thakise koile to ki bhal kam kuribo, ki Isor khushi pabole laga kam kuribo, etu apni khan sob dikhi jabo. To moi Isor life bhal rakhibi, moi etu ase, Isor life bhal rakhibi, aro Isor pra rasta bhal kuri dibi, aro apni khan laga support hi kuri dibi, etu ase. Etu thakise koile to moi ekdin hoile ekdin to bhal kam kuri na jabo na. Etu to apni khan usor te bi moi promise kuri ase, aro family usor te logai na, aro se ki kam, ki bhal kam kuribo, etia to etu kuribo koina moi promise kuribo naparibo na. Hoile bi Isor to moi age te koa nishina life bhal rakhibi, rasta khuli dibi, aro apni khan laga support hi lage na, apni khan laga support kuri dise koile to ekdin hoile ekdin to bhal kam kuri na jabo, aman sob milai na kuri na jabo de koina etu janai di ase. To thik ase, apni khan laga support 1K punchai dise, to ekdam khushi pai kena to moi etu video banai ase. Apni khan eneka hi support kuri thakibi de, aro notun khan kiman sai ase, apni khan bi morom pra moi laga channel te bi apni khan support kuri dibi de. Video bhal thakise koile to ekjon ekjon ke bi share kuri na jabi de koina etu janai di ase. To thik ase, next video te log kuribo. Bye bye.